Ne saidu atum ta he de hala Karbi Assam boy atum ta he sakuri long-etlo. Non abang he. Yo la selam-etlo sakuri lason hedi neta apply dun mati. La third grade, fourth grade la sakuri abang neta longlo pulang. Channel aphan 90, 80% an ke melo, lasi kadokave tame neli channel along mane chini, athe chinine ta thekpo, lasi non live kevang ke lapen la madu ta report pi-ik da ritha, athe report pilo pute channel hingno dak khangjangpo. Subscribe tha de. So, hello family. Good morning. Angton hanta adap kimi kardom de ho family. Lapen abang ke akimi a-vlog along Angton hanta kardom de ho. Lapen my family, aphrangsi neli laso video along ane kipu damji pu alam lapu henlo, hala sir mate akehai Jinu Vlogs hedi, a-channel along mane, komat ma atum ne a-subscriber atum he mane, a-report pi-et pu ya lo di, amatsi la report abang pipedetji aphansi ne kachiningrilo de ho Angton aphanta. Lapen my family, a-report jongsi kipi-et lang pulote hedi a-channel amatsi henodak pu. Lasi chinghondun tha lapen chinghondun o nanglang. Mane 80 to 90% anlo, a-channel me hedi. Lasi, non arni ding-epo, 80, 90 lo pulo tangte di, lapen abang ke a-channel ta nangmepo, lapen abang ke, itum ako ansose hedi Arnam ahirjume hangpidun thu sinang a-channel me daprangji aphan. Lapen abang family ining arongdunpik anlo de. La, status along mane theklonglong ma he update nangpivoi ma hedi. 80, 92% anlo pu jo. A-video le langdet non te. Okay, don atum, non, channel aphan 90, 80% an ke melo, lasi kadokave tame neli channel along mane chini, athe chinine ta thekpo, lasi non live kevang ke lapen la madu ta report pi-ik da ritha, athe report pilo pute channel hingno dak khangjangpo, lasi nanglitum, report abang pi-ik da ritha lapen nanglitum keklem nang ke, neli channel along, lapen comment pidam-ik tha, lapen like ta pidam-ik tha, lapen share dam-ik tha, athe ke-share pen like pidam nangkokpo, lapen report ke madu ta pi-ik da ritha de, don atum madu ta report papi da ri, lapen kadokave Jinu family do atum an sitame WhatsApp along non mat, nanglitum che-update tha je, Jinu Vlogs a-channel abang 90% ke melo, athe non, komane abangphu lasonsi nangklemji pu lo, mane neli account hackpo, hackdet pen hala juntu, halaso gaming a-video do laso apot pensi neliphan copyright strike nangpi aphansi kebor-ilo channel phangnoi aphansi. Lasi nanglitum kadokave tame report pi-ik da ritha lapen non mat WhatsApp status along kadokave pi-ik tha, Jinu family do atum an sitame, Jinu Vlogs a-channel medappo pu lapen ke, report pi da ritha pu laso status abang nanglitum update-ik tha don atum kadokave sitame lapen report pi-ik da ritha kadokave ta de don atum. Laso channel me aphan kadokave sitame pre-ik tha lapen un-an ke neli ta bor-iponlo lapen ke, report pi-ik da ritha kadokave sitame lasi live kevanglo don atum lapen bor-iponlo, 90% ke tanglo lasi report abang ke pi-ik da ri de madu ta. To. So family ako eson alam abang hedi lapu, ne saidu atum ta hedi hala Karbi Assam boy atum ta he sakuri long-etlo non abang he lapen abang ke a-video jongsi langle lang pulote lang de non ephrangsi ane dolo, ajo pik anlo, ane netum ladak pen dam hedi ajo pik anlo kedam amatsi hedi, a-video abang shoot pon un-edetlo, a-video shoot pu pu ya le amat shoot un-edetlo family lapen abang ke saidu hedi aning arong pik anti. Ekdom excited pik an ho. Lapen abang family to ephrangsi dolo. Lang-ik o de a-video le tangte. Lapen abang family, jo ingting pik an current ta he avedet pu ya he jo ingting pik. Line ta avedet lasi. So, okay, don atum te non alomso aphi pen, kopi akam si netum dak abang hedi nangpaklang pon-et po de nanglitum aphanta. Lapen abang ke saidu aning arong pik an pini abang lo pulo tangte hedi family. Lapen, a-reaction ta nangpaklang po de nanglitum aphanta. To te inghong-ik ding de ho ekdom ining arongdun pik anlo. Saidu ta ning arong pik amatsi hedi. আজি কষ্ট কৰি পেলাই okay, খোৱা don atum te, jo. মইতো আৰামত খাব পাৰিম নহয় জানো? সন্তোষ হ'লেতো খাব পাৰিম। So don atum, angmi phulok lo jo, hem me vo he. Non alomso aphi nangthanpo dei, nanglitum aphanta. Pi apotsi la vo angmi phu ren ma pulo tangte he. Alo, mo. The next day. So, hello family. Angton aphanta adap keme kardom dei ha family. Lapen ma family, atu ve abang hedi, Arleng ta ong-ong amat, amatsi a video abang sodun-edetlo, amatsi hedi, hala Saidu abang ta hedi akam dopik, akam ta dopiklo, amatsi hedi aning ta rongpik, amatsi alam abang kopi alam lo ma pulo tangte non alomso aphi pen le nangpachethan lonang dei, lapen jo. Puja ta. Lapen jo, lapu hem aso. Okay, don atum te, non alomso aphi dei ho. So, don atum te, apong pen abang hedi, hala na Saidu alam nangthan-i pu mati. Kopi alam si, ining arong aret ma, mati kopi apot ma, pulo tangte hedi, Saidu abang sakuri long-etlo. Di. Lapu sakuri ta dolo, ako lapu YouTube ta klemlo jo. Puja nangpadisturb to, ayo. Hinu pi. En don atum, lapen abang isi pen akopai, akopai kemelo di. Lapen sakuri ta long-etlo. Mane, non abang netum an cholo. Keduk dun ne. Netum methang akam ta ave jo, jui chot, hem do chot. Nanti di, Saidu atum abang sakuri long-etlo, netum an cholo. Lapen abang family. Mane nanglitum bisas dei, non alomso aphi lote. Alang methang le, mane nangpachethan nang dei, nangpathanpo, nanglitum aphanta. To, arjulongpo, inghong-ik channel, nonsi sa juntang pen ha jodi, ini lapu dokok chot la. Lapen abang ke, mo, halatum aphanta hangpo, lapen abang ke, halatum aphanta nangpachethanpo. Puja bo, jat alilo to be pen hedi kaboja, ong po malo. So, don atum te, stay connect dei ho, non alomso aphi pen nangpachethan nang dei, Saidu ta he. So, okay, don atum te, ha market an he dam rai lang pi alo. Lapen abang ke, non alomso aphi pen le nangpachethan nang dei. Saidu aphanta di. Dah, pen non. Anak ko dong pamenang, oh, tingki pamenang. Oh, he. Oh. Non bajar dam dei la. To, lapu super bike. Non abang dam rai lang dei ho. Akam do chet ti, mane, di. Ok en dam di. Ok en dam di. To, party, te. Ako. Oh. Jota party ki. Oh, ato ve thulok to ke di. Saidu he. Oh, party piece sop an lo dei. Lapen hedi Arleng do-ong ma hedi, utpat ong ma hedi, a video abang sodun-edetlo dei. So, don atum te non abang ha bajar dampo pare, to, stay connect. So, okay, don atum te amo he, ok namdam-et pen abang ke, non abang ke, a-ok atun thulo jo. Arni abang lapu Saidu atum si tun he anta, ne si tun pi detlo jo, mane ne ketun ahan he, aning do-o to la, lasi ne si tun pilo, ekdom aning papangsam tekang jatlang ko ya. Non atum lapen abang hedi, aphek dolang non, aphek he jo. Okay. Aphek, lai thang dolang, labang matong tun ini stay connect lasi. To, lapu Saidu anta hedi, dak si nangpadodun koklo dei. Nahok kapadam longle lo. Pham ason tot kok pu system le jo don atum to. Te dei, mo han men si nangpaklang thupo te. Dei, di. Lalo. Parke la ning karong lo he. La Saidu abang nangthan ma thanthe ma neli tame di. Pini son bak la. Pini abang longlo pu la ma he di. Oh. Sakuri lo. Dei, ha? Mane di alam abang ke la sakuri lo bodi. Oh, chethan dei no. Oh, ne, neli than, than lo he, anta bisas dei, mene piya lo he. Oh, neli channel along neli aphrang jo la selam elo sakuri lason hedi neta apply dun mati. La third grade, fourth grade la sakuri abang neta longlo pu alam he. Non ne sop ta chini he la, non ne kopi pi exam la result pi sakuri kelong hedi, la abang neta longlo pu alam lo, lasi ning karong lo lapen Saidu aphanta nanghanglo. Majok ta, majok aphanta nanghang he sitame lahan ne hanglo hede. Lasi non ne, jo, han ketun ta pa-ok pune mana ketun ta hedi, lahan si kehanglo. Are ning karong lo. Hala ne jirpo atum ta vang tho de. Neli alomso la ako chetong pu nang de. Oh, oh, oh. So don atum te nanglitum ta bisas lo kadi pare. Lapu Saidu abang hedi, ajirpo atum vang tho la hedi, koson ma pu, sakuri long mati, ma laso party pi mati. Masi jo lapu ajirpo atum ta vangpik lasi hedi, ihut apor ta rest ave, ajirpo atum vang kopi pine lam chingkidun lapen jo dolo he lasi, non abang hapu ajirpo atum aphan chingkidam tho, tangte alomso aphi pen nangpaklang thupo de. Amo pen nangpulo mati neli sakuri long-etlo. Saidu ta non ne netum an chalo. Tangte mo netum ta chonghong dun dingpo de. So don atum, non abang ke ha hem an kachingjokpo. Mate kedampo pulo. Lapen Vaisong man ta bye lo de ho, Vaisong. De sai de. De, dampo. Bye bye. Oh, bye bye. Netum ta bye he. Oh. Next video along lang pame po. Oh, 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 to. Don la. La kam klem mane monit do-o ma chingki longle la video ta semar longle pin he. Lasi mo next video along lang. Oh, iya, iya. To ja, nangkethan mo. So, don atum, ante a video abang eh. Bye. So, don atum, te a video abang eh, la-an avelo. Lapen a video jongsi langmesen pulo tangte subscribe non de ho. To jo, bye pudun non angton ta. Bye bye. Love you de ho angton ta. Bye bye. Bye song. To, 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 punon. Oh, to, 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 to. Bye bye de ho.